The day is gone, listen to the evening wind Singing tunes of tamarind Into the setting sun You lie in twilight sleep Dreaming colors deep Today our life is gone Look at the gold chalice Fly broken on the ground Green fire blazing round Where are your friends? You see all hope Lying broken on the slope Today all life is gone E wonnerschéine gudden Owend. Dat waren e puer Biller vum Buergbrennen zu Mëlleref dëst Joer. An elo gi mer an de Centre de Loisirs Norbert Melcher op 90 Joer Gaart an Heem Steesel. Här Fernand Goetgen, Agrarminister, Madame Martine Mergen, Deputéiert a Presidentin vum Landesverband vum Coin de Terre, Här Buergermeeschter, Dir Dammen an Hären aus dem Schäffen a Gemengerot, do hu sech entschëllegt den Här Jean Rossi an den Här Oberweis, Här Paschtouer, léif Presidentinnen, Presidenten a Vertrieder aus de lokale Veräiner, léif Vertrieder vu Gäert an Heem aus den Nopeschgemengen, léif Musikantinnen a Musikanten, léif Invitéen alleguer, ech hoffen, ech hunn elo kee vergiess, a wann net, a wann, dann net mat Absicht, ee schéine gudde Mëtteg a Merci, dass Der Iech Zäit geholl hutt, fir haut un dëser Séance académique. Deelzehuelen. Als Presidentin vum Organisatiounscomité wëll ech vun hei aus dem Veräin Gäert an Heem Steesel mat hirer neier Presidentin säit 3 Joer an engem Comité, deen eng minimal Verjüngungskur gemaach huet, felicitéiere fir den 90. Anniversaire, ee Veräin, deen och zur Verschéinerung vun eiser Gemeng bäidréit, déi trotz Wuesstum an Evolutioun nach ëmmer de ländleche Charakter behalen huet, an dorop si mer besonnesch stolz, virop den Här Buergermeeschter. Esou en Anniversaire ass och ëmmer eng gutt Geleeënheet fir ee klenge Réckbléck, eng Retrospektiv. Dat war mat e bëssen Aarbecht verbonnen, ëmmerhin hunn ech mech missen duerch 90 Joer Veräinsgeschicht schaffen. War awer och interessant fir e Steeseler Meedchen, do fält een iwwer Nimm vu Leit, déi een deelweis nach kannt huet, oder zumindest hir Nokommen, oder och aus der eegener Famill. Ech versichen elo mol dat Wesentlecht opzezielen. E puer Steeseler Matbierger waren zu Walfer am Gaart an Heem a kleng Déierenziichter, déi zwou Saache si ganz oft zesummegaangen. A bei hinnen ass d'Idee gebuer, hei zu Steesel och esou e Veräin ze grënnen. Dee Gedanken hat sech an 3 Käpp festgefriess, de Lameschen Nic, de Philipps Franz an de Bausch Matti. Kuerzerhand hu si eng éischt Aberuffung fir d'Grënnung erausginn, de fënnefte Februar 1928 am Cercle catholique no der Vesper, a gläich hunn 21 Memberen Interessi gewisen. D'Grënnungsversammlung u sech, den zwielefte Februar, gouf du vun dem provisoresche Comité aberuff, President Lamesch Nic, Sekretär Schwartz Georges, an et sollt eng Société avicole et horticole Steesel genannt ginn. Do gouf e Comité gewielt vu 7 Leit a schonn hat Steesel e Gaart an Heem, fréier hu mer gesot de Poletteclub. A kleng Déierenziichter waren och mat dran integréiert. Vun 1928 bis 96 ware reegelméisseg Versammlungen an de lokale Bistroen, am Cercle oder och spéider am Stämpeschhaus. Wéi iwwerall gouf et och deemools schonn Onstëmmegkeeten, Zoff a Gestëppels, dat gehéiert derzou. Da gouf de Comité alt emol erëm nei gewielt oder et koum en neie Sekretär, mä iergendwéi koume se ëmmer erëm zesummen an et goung virun. 1938 hu se en éischten Anniversaire gefeiert, 10 Joer, an hu sech e Fändel geleescht. Dat gouf du méi grouss opgezunn, mat Cortège, Musek, Éierendammen a Pätteren a Gäerten. 1939, 40 waren nach reegelméisseg Versammlungen, mee ronderëm Lëtzebuerg huet et awer scho gehéiereg ramouert an den Zweete Weltkrich stong virun der Dier. Och Steesel blouf net verschount. Jonk Männer ginn agezunn an déi, déi derlaanscht koumen, mussen hei d'Staang riicht halen. 1943 ass de Gaart an Heem Lëtzebuerg esouguer dem däitsche Kleingartenwesen ugegliddert ginn. Dat huet een och an de Bicher an de Berichter gesinn. Do war op eemol net méi de böse Pit, mee de Péiter oder de Mischo Jakob, déi si mer elo spontan agefall. An an der Keess waren och keng lëtzebuergesch Frangen méi, mee Deutsche Reichsmark. An och dat huet de Veräin iwwerlieft, esouguer de Fändel huet de Krich iwwerlieft. No der Befreiung 1945, 46 hu se een neie Comité gewielt a lues a lues koum d'Saach erëm un d'Rullen. 1964 eng gréisser Kris am Veräin, déi sech iwwer 6 Joer erstreckt huet an de Veräin gouf notdürfteg vun e puer Leit gehalen. 1969, och op Initiativ vun e puer Leit, an do huet den Här Paul Schumacher kräfteg Hand mat ugeluecht, Endlech nei Comitésmemberen, an zu 7 Leit hu se a vollem Äifer lassgeluecht. Niewebäi gesot ass et och dem Paul säi Mérite, dass mer esou vill Fotosmaterial hu vun de gesellschaftlechen a kulturellen Ereegnisser an der Gemeng. An dat betrëfft elo net nëmmen de Gaart an Heem, mee d'Veräiner alleguer. Dofir Paul, villmools Merci a mir si frou, dass de och nach haut derbäi bass an nach ëmmer gären däi Wëssen iwwer d'lokal Geschicht weidervermëttels. Wat hir Aktivitéite betrëfft, hu si schonn deemools och Sammelbestellunge gemaach vu Geseems, Setzgromperen, Sprëtzmëttel an Dünger, wat et deemools esou gouf, an och nei Rassen Hinger a Kanéngercher, well déi Zäit hunn nach vill Stéit sech selwer versuergt duerch Gäert an Zuucht vu Véi. Wann ech aus menger Kompositioun vun der Uried elo erausliesen, da sinn haut ganz vill Dammen um Wierk. Ganz vill Dammen, dat war 1928 net de Fall. Ech hunn net festgestallt, dass deemools eng eenzeg Damm derbäi war, mä haut fanne mer wierklech d'Fraen am Umarsch an deem Veräin an dat ass wierklech gutt. Souwuel am Stammcomité wéi och am Organisatiounscomité. Dass mer do elo awer do d'Quoten erreecht hunn, dass do kee Problem ass. 1928 hu mer gesinn, dass en e puer Leit, d'Presidentin huet grad gesot, do sinn nach Kënneger, déi mer nach kannt hunn, déi derbäi waren, déi de Club do gegrënnt hunn. Wann een d'Broschür kuckt, 26 Säiten, den Text, an et kuckt ee sech d'Biller un, déi soen alles aus, wat an deene 26 Joer geschitt ass, an e Retrospektiv, wéi de Stand haut ass an wéi d'Perspektive fir d'Zukunft sinn. De Landwirtschaftsminister a senger Preface huet gesot, do waren e puer al Steeseler, dat ware jonk Steeseler déi Zäit, à moins dass en do higewisen huet op d'Hierkunft, dass et al Steeseler waren, et waren och, et waren och Lauter, déi tëschent 30 a 40 Joer al waren, déi sech zesummegedoen hunn. A ganz besonnesch hunn ech ee virfonnt, e ganz Jonken, e Bouf nach deemools, De Robert Dupont, deen, wéi ech ganz genau weess, en war 1911 gebuer, 1928 schonn derbäi, hat knapps 17 Joer, fir do och schonn derbäi ze sinn a fir do matzehëllefen. En huet mer dat zwar ni gesot, no e puer Joer ware mer zesummen an der Gemeng, mer waren zwéi Kollegen, mer hu vill zesumme geschafft, 10 Joer laang. Heiansdo och Dag an Nuecht. A mir hunn, en huet mer ni gesot, dass en do an deem Veräi war. An ech weess och net, wat fir eng Roll dass en deemools gespillt huet, mee esou seng Dynamik, déi ech kannt hunn, huet en awer do bestëmmt eng ganz gutt Hand ugepaakt, fir de Veräin weider ze bréngen. Wéi gesot, Frae waren deemools net vill derbäi, mee et huet een awer gesinn, een op de Fotoe waren der vill, ëmmer mat op den Ausflich, wéi zum Beispill op Beauraing, Gottéron, Dinant, an d'Kathedral an op Saint-Hubert. Sou, ech schreiwen de Februar 1928, nach kuerz virum Gesetz vum 21 Abrëll 1928 iwwer d'Association sans but lucratif. Do hunn déi Leit sech zesummefonnt, fir d'éischt emol prinzipiell sech auszespriechen, ob se sollen esou e Club maachen, e Gaart an Heem, mat deem But, dee se, wat se sech deemools virgeholl hunn, ech kommen nach dorobben zréck, A si hu fonnt, den fënnefte Februar 1928, datt et wierklech wichteg wär, a sinn och zur Konklusioun komm, fir sech 8 Deeg méi spéit, no der Vesper am Cercle catholique, de Gaart an Heem Club fir Uebst, Geméis a Klengdéieren ze grënnen. Dir hutt gesinn, et huet een deemools missen an d'Vesper goen, fir net den Uschloss ze verpassen, fir kënnen an d'Grëndungsversammlung ze goen vum Gaart an Heem. Dat war dunn ok. Den 12 Februar Grëndungsversammlung, 32 Leit do, 7 Leit fir de Comité gewielt. Et huet een awer och schonn do gesinn, dass den 12 Februar 1928 net nëmmen e fruchtbare Buedem geschafe ginn ass fir Uebst a Geméisbau, mee och fir déi lokal Politik. Wann ee gesäit, wien deemools derbäi war an un der Spëtzt war, de Jean-Baptiste Bausch, de Schouschter Batti, deen duerno Buergermeeschter ginn ass, deen déi Zäit, wéi de gegrënnt ginn ass, wéi de Club gegrënnt ginn ass, awer och scho seng Jalone gesat hat, e war Schwäizer. Nëmmen do war net, war Steesel, mee war Schwäizer an der Kierch, dat hat eng Uniform, an ass mam Stab an der Kierch op an of gaangen. Här Paschtouer, Dir misst nach um ieweschte Späicher seng, seng Uniform leien hunn. Mir mussen déi recuperéieren, se ass bestëmmt nach do. Ech mengen, déi war nach net um Späicher. Mee ech war eng Kéier viru 40 Joer mat der Kächin uewen op Mamadel, net mat dem Simon, an du hu mer festgestallt, dass d'Uniform nach do ass, an déi misst awer versuergt ginn an déi misste mer awer eng Kéier erausstellen. Dat gehéiert och zum kulturellen Dekor hei vun der Gemeng. Jean Husting, Buergermeeschter vun 1946 bis 1952 war am Comité. Georges Schwartz, 1954 bis 1962 am Comité, an deen ass Mann ass 1962 bei der Uebstrecolte vum Apelbam oder vum Bierebam gefall an e war dout. Dat waren déi dräi Politiken, déi dobäi waren. Iwwregens, an dat ass dat, wat ech vermëssen, 1928, do ass net vum Buergermeeschter geschwat ginn, dat war dunn de Joseph Hansen, Presidentin. Ären Urgrousspapp, dem Sepp Hansen säi Papp, wou mer haut eis Steeler Schoul drop gedeeft hunn, dee war deemools Buergermeeschter. An ech hat geduecht, dee wär och am Comité, ech hunn e Mann mat 16 Kanner, ech hat gemengt, se géingen do de Bock zum Gaartner maachen. Mä dat war awer net de Fall, dee war net am Comité, deen, ech weess och net firwat, mee jiddefalls huet en net do figuréiert. Landwirtschaftsminister huet och geschriwwen, wéi déi Associatioun do gegrënnt ginn ass, Kapital vun 42 Frang. Ok, dat war dat monetärt Stammkapital, mee d'Kapital huet nach aus aner Saache bestan, Apport an Travail zum Beispill, Kapital, de Wëllen fir deen een deem aneren ze hëllefen, Komerodschaft, Austausch vun Experienz a Kompetenz, Zesummenhalen, gemeinsam Aktiounen a ganz besonnesch Freed un der Natur, déi sech do zesummegedoen hunn. Dat war d'Kapital a mengen Aen, wat deemools och indispensabel war, fir an där ganzer Aktioun do ze reusséieren. Wëssen och, an dat huet de Jean-Marie Paul a sengem Artikel ganz treffend beschriwwen, aus wat fir enger Necessitéit dass dee Club do gegrënnt ginn ass. Mir waren do zwëschen zwéi Kricher an aus der Vergaangenheet hu mer, hu mer gewosst, ass deemol gewosst gewiescht, dass Nout war bei der Alimentatioun, dass Hongersnout war, dass den Dokter, Professer a Wëssenschaftler Schreber geschriwwen huet, dass een, deen e Gaart hat an dee sech selwer kënnt alimentéieren, dass dee kee Problem hätt, fir duerch d'Liewen ze kommen. An dat ass dunn och, dunn ass dee Club an deem Sënn hei zu Steesel gegrënnt ginn. Léif Membere vun der Steeseler Gaart an Heem, léif Membere vun der Musek, léif Leit alleguer. Ech hat schwéier ze droe fir heihinner. Ech hunn en fait 81 Medaile matbruecht. D'Leit sinn zwar net alleguerten do, fir se an Empfang ze huelen, mee ech fannen dat formidabel, 81 Medailen, dat bedeit, rechent héich, sinn 36 Bronze, 31 Sëlwer a 14 Gold. Dat ass e ganze Batz Engagement am Sënn vum Gaart an Heem. Et ginn och nach 10 Verbandsmedailen, déi gëtt et nächste Samschdeg op der Regional Zentrum. Dat sinn der nach eng Kéier esou vill, esou vill Joer dobei. Dat fir ze soen, an domadder wëll ech dat bestätegen, wat d'Madame Ferranti an den Här Buergermeeschter gesot hunn, dass hei an dësem, an dëser Gemeng, dass ee sech konnt iwwert all déi Joren, wéi Der dovunner geschwat hutt, iwwer de Gaart an Heem als aktiven, dynamesche Veräin verloossen. Ech sinn och ganz begeeschtert vun Ärer Organisatioun, Är Fotosausstellungen, et ass feierlech ënnerrummt vun der Musek. Ech gi vill op Gebuertsdeeg doruechter, mee dat hei schéngt mer e ganz besonnesch gelongenen ze sinn an ech weess, wéi vill Aarbecht dass dat ass. Dofir villmools Merci och och fir dat. Léif Frënn alleguerten vun dem Gaart a vum Heem, léif Frënn vum Schéinen. Ech si frou kënnen op ärer 90 Joer Feier dobäi ze sinn, well dat bedeit, datt sech hei zanter 90 Jar am Benevolat zesummen engagéiert gëtt fir d'Allgemengheet. 90 Jar, dat packt net all Veräin. A weider nei Memberen an esou eng Feier, an och do flichten ech menger Virriedner, dem Martine Mergen, zou, dat ass e wichtege Moment, deen ee soll mat Würd feieren. Dofir Merci och vu menger Säit der Musek, mee virun allem och deenen, déi dat heiten op d'Bee gestallt huet, well déi ganz Aarbecht derhannert gesäit een net, ass awer fuerchtbar wichteg, fir datt ee sech och herno mat flotte Biller, esou wéi Dir haut d'Biller hannen ausstellt, Déi nächst, déi kommen, do kënnen déi Reie verlängeren a gesinn, ween engagéiert war, wee fir säin Hobby, seng Leidenschaft astoung. Et ass wichteg, mengen ech, fir eis alleguerten ëmmer dann e Réckbléck an e Bléck no vir ze werfen. A wa mer kucken, firwat de Gaart an Heem gegrënnt gouf, an dat hu scho ganz vill Virriedner gesot, dann ass et wéinst Besoinen vun de Mënschen, an déi, mengen ech, déi hu sech net geännert. D'Erausfuerderungen, wéi mer se axéieren, déi hu sech geännert. Well de Besoin vun eis alleguerten ass, datt mer propper Loft hu fir ze ootmen, datt mer propper Waasser hunn, datt mer eng Natur hunn, déi Liewensmëttel eis produzéiert, déi eis ernären. Mir si sozial Wesen, mir brauchen eng Gemeinschaft, mat deene mer d'Defien kënnen ugoen. Et geet am Ufank ëm d'Autonomie vun der Liewensmëttelofsécherung. Et geet am Ufank, an awer nach vill méi haut, ëm d'Vermëttelen och vu Wëssen, wéi een eppes uplanzt. Haut muss ech Iech soen, meng Generatioun, déi ass méi wäit dovu wech, wéi ee Liewensmëttel planzt, versuergt, opbereet, kacht. An ech mengen, dofir hu mer déi grouss Problemer, déi mer och haut hunn, well déi Lienen tëschent dem Mënsch an der Natur, awer eben och déi Lienen tëschent de Mënsche mat de Mënsch, fréier huet ee gesot, déi eng Hand wäscht déi aner, deen een hëlleft deem aneren, jiddereen huet säi Kapital do mat erabruecht, wat an enger ganz ënnerschiddlecher Form konnt sinn, Geseems, Déieren. Ne? An all déi Saachen, do si mer haut, mir eent vun deem aneren, oft méi wäit entfernt, well et ganz einfach ass, an den nächste Supermarché ze goen. An dofir sinn d'Defien haut déi, dass mer déi Lienen erëm musse kreéieren, dass mer eis musse Gedanke maachen, an do spillt Gaart an Heem an do spillen all eenzel Lokalsektiounen zesumme mat de Gemengen, déi jo haut pestizidfräi schaffen, do spillt Dir e ganz wichtege Vermëttlerroll, souwuel op Landesniveau wéi op lokalen Niveau, fir kucken, wat sinn dann d'Alternativen zum 0815 Pestizid, dass och Är Kanner kënne mat plakege Féiss iwwer Äre Gaart lafen, ne, ouni dass mer musse fäerten, dass hir Gesondheet a Gefahr ass. Léif Kolleegin aus der Regierung Carole Dieschbourg, léif Nationalpresidentin Martine Mergen, Léif Grënnungsmemberen, virun allem am Fong geholl Här Pletscher, dee vu mengem Nopeschduerf komm ass, an ech sinn am Fong geholl frou, datt heen dann vun uewen aus dem Éislek op Steesel komm ass, fir am Fong deene Steeseler mol richteg ze weisen, wéi een am Gaart schafft. Léif Klenggäertner alleguer, et ass mir ee richtege Pleséier, fir de Mëtten hei op dëser Séance académique ze sinn, fir zu Éieren vun Ärem nonzegste Gebuertsdag a fir Iech all Guddes ze wënschen. 90 Jor, ech mengen, esou ee Gebuertsdag, dee gehéiert gefeiert. Ech mengen, dëse stolzen Alter kënne vill Leit net erreechen, mee och fir ee Veräin ass et net evident, fir dëse Jubiläum kënnen ze feieren. Et heescht, déi Steeseler hu sech 1928 mat Hambierstreich, mat enger deck Kaninchen, ech mengen dat ass dat wat de Pres, de Buergermeeschter beim, wéi en de Kapital opgezielt huet, vergiess hat, a mat 42 Frang als Veräin fir Klengdéierenziichter a fir Klenggäertner selbststänneg gemeet huet. Een drolege Fonds de commerce, géif een am Fong geholl hautdesdaags soen. Mee ech mengen awer, datt dëst de Grondsteen wär fir den Erfolleg vun dësem Veräin an datt een dorausser eraus am Fong geholl de Rôle vun dësem Veräin erausgesinn huet. Ee Rôle, deen zu Grënnungszäit doranner bestanen huet, fir de Membere vum Veräin déi néideg Instrumenter zur Verfügung ze stellen, fir datt se am Gäert dat ubaue konnten, wat fir d'Famill gebraucht ginn ass, sief dat Uebst, sief dat Geméis, sief dat Fleesch aus der eegener Produktioun. Een eegene Gäert. Erméiglecht, säin eegent Uebst a Geméis ze produzéieren. Et léiert äis, de Wäert vun eise Liewensmëttel rëm ze schätzen. An et ass genau dat, wat d'Kolleegin Ëmweltministesch gesot huet, wat mer haut heiansdesdaags verluer hunn, besonnesch wann ee bedenkt, datt een Drëttel vun de Liewensmëttel, déi weltwäit produzéiert ginn, datt déi wechgehäit ginn, gläichzäiteg awer leiden nach ëmmer eng Milliard Leit op der Mënsch, op der Welt Honger. Ech mengen, dat ass eppes, dat kënne mer net akzeptéieren, aus ekologeschen, aus ekologeschen, awer och nit aus etheschen Ursaachen. Ech mengen, dat ass eng vun deene groussen Erausfuerderungen, an och dat huet d'Ëmweltministesch ënnerstrach, déi am Fong geholl ass, wéi mer dat mer et fäerdeg bréngen, fir am Fong nach déi an der Zukunft déi vill Leit op dëser Welt ze ernieren a gläichzäiteg awer eis natierlech Ressourcen, Buedem, Waasser, Loft, ze schützen. Mam Uebst a Geméis aus eisem eegene Gäert kann ee sech nit nëmmen natierlech a gesond ernieren, mee et weist äis awer och, wéi vill Aarbecht hannert der Produktioun vun dëse Liewensmëttel stécht. 90 Joer ass eng laang Zäit, wou de Gaart an Heem elo hei zu Steesel gëtt. Viru puer Méint huet et op eemol u menger Dier geschellt an den Erny Pletschette huet mir eng Këscht an de Grapp gedréckt a sot, Hei sinn nach puer Saache vum Gaart an Heem, déi ech doheem fonnt hunn. Et woar eng Këscht. An där Këscht lungen aler Stempelen, Kaarten, déi an den nonz an den achtzeger Jore verkaaft gi sënn. Do ware Villercher drop. Ech hunn, ech ka mech un déi un déi Kaarten nach ganz gutt erënneren, well meng Mamm war och déi Zäit am Gaart an Heem an ech hunn hir gehollef, déi ënnert d'Memberen ze bréngen, well do ass och alt ëmmer eppes fir mech derbäi erausgesprong. Dunn hunn ech nach e bësse weider an där Këscht gekromt an an där Këscht hunn ech dunn nach e Kottengskuerf fonnt. An ënnert deem Kottengskuerf, do lungen zwee Bicher dran an ech duecht, O jee Erni, a wat hues de mer dann elo hei bruecht? Ech huelen dat éischt Buch an de Grapp, maachen et op an ech liesen op der éischter Säit, Gründungsversammlung vom 12. Februar 1928, Gartenbau und Kleinzuchttierverein, Kleintierzuchtverein Steinsel, Ech konnt mengen Aen net gleewen. Ech hat esou en aalt Buch nach ni am Grapp. Ech hu mech dunn op de Canapé gesat an hunn ugefaang, do dran ze liesen. Eng wonnerschéi Schrëft, ma et war ganz schwéier, alles kënnen ze entzifferen, well ech, wéi ech dunn bis dra war an déi Schrëft konnt liesen, war et immens interessant ze gesinn, mat wat dass se fréier ugefaangen hunn, wéi se probéiert hunn, Suen an d'Keess ze kréien. Dat waren Hambierstraich, puer Blummen, Som, spéider och Prima Champagne Silberkaninchen a Weisser Riese, déi se du verkaaft hunn. Ma déi Schrëft, déi hat mir et ugedo, an ech hu mech dunn emol informéiert, ween den Här Georges Schwartz genau war, deen do esou schéi geschriwwen huet. An ech sinn du gewuer ginn, dass en puer Joer méi spéit hei zu Steesel Buergermeeschter war. 1938 huet dunn de Gaart an Heem a Klengdéierenzuchtveräin hiert zéngtjäregt Besteeë gefeiert an se hunn e Fändel ageweit. Dee Fändel, deen haut hei steet. Och do sinn ech immens frou driwwer, dass mir dëse Fändel hunn, well wéi et an de Grënnungsbuch ze liesen ass, war et guer net esou, guer net esou einfach während de Krichsjoren. Dee Fändel kënnen ze halen. An do hu puer Leit hiert Liewen op d'Spill gesat, fir de Fändel virun de Preise kënnen ze verstoppen. A schléiss all, déi sech ënner dësem Symbol vereenegen, zu enger Gemeinschaft vu Frënn a vun Hëllefsbereetschaft zesummen. An deem Sënn seene ech dann de Fändel, Papp, de Son an den Hellege Geescht. Amen. Merci an all Guddes fir Äert 90. Jubiläum. Dat war eis Emissioun vun haut. Déi ugekënnegt Beiträg, déi mer iech net gewisen hunn wéinst der Iwwerlängt vun der Science académique, wäerte mer iech an der nächster Sendung weisen. Ech soen iech Merci fir d'Nokucken a bis an zwou Wochen.